Mi Salon fambul dɛn, una adu o. Dis na Alpha Saidu Bangura de bring to una anɔda edishɔn ɔf Kapu Sɛns, nɔ Kapu Wɔd. Tide, Mɔnde, Ɔgɔst 1, 2022. In dis edishɔn, a go ɛksplen to una abawt di fyuɛl sityueshɔn na dis kɔntri. A go bigin fɔs by letting you understand usay Prɛsidɛnt Julius Maada Bio mit di fyuɛl sityueshɔn ɛn wetin ɛn wetin i dɔn du insay dis 4 ia we una mek am prɛsidɛnt fɔ impruv da patikyula sɛktɔ de. Fambul dɛn, gɔvmɛnt nɔto in de bay, gɔvmɛnt nɔto in de sɛl pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn. Pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn na Salon, dɛn de in the hands of private companies lɛk NP, Total, we naw dɛn de kɔl Connex, Malador, na dɛn de bay, na dɛn de sɛl pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn lɛk pɛtrol, dizɛl, kerosene. Wetin gɔvmɛnt de du na fɔ tinap bitwin una, di pipul ɔf Sierra Leone, ɛn dɛn pɛtroliyɔm kɔmpni dɛn ya, fɔ mek di prays go bɛtɛ fɔ una, di pipul dɛn. Wɛn Prɛsidɛnt Julius Maada Bio kam in April of 2018, i mit se na wan gren kɔmpni bin de bring pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn into dis kɔntri, into Salon. Da kɔmpni de, dɛn kɔl am Addax. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɔlso mit se di rizav we fɔma prɛsidɛnt Alhaji Ahmad Tejan Kabbah bin lɛf, i kɔl am strategic stock, we in kes prays go ɔp ɔ sɔntɛm di fyuɛl shɔt na di kɔntri, wi go gɛt wan we wi go yuz. I mit se Ernest Koroma ɛn di APC, dɛn dɔn sɛl am, dɛn dɔn sheb ɔl di mɔni to dɛnsɛf. Natin, natin i nɔ mit na wi strategic stock, na wi rizav. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɔlso kam mit se wi nɔ bin gɛt inɔf stɔrej fasiliti fɔ kip di pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn. So wetin i du? Fɔs, i ɛngej ɔda pipul dɛn awtsay Sierra Leone ɛn mek shɔ se i bring mɔ pleya dɛn into di fyuɛl indɔstri na dis kɔntri. Rayt naw, a de tɔk so, wi gɛt ɔda kɔmpni we dɛn kɔl APP, we dɛnsɛf de bring pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn into dis kɔntri. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɔlso ɛngej APP ɛn mek shɔ se dɛn inkris wi stɔrej fasiliti we wi gɛt na dis kɔntri. Rayt naw, a de tɔk so, dis kɔntri ebul fɔ kip ɔp to 200,000 metric tons of petroleum products dɛn, pɛtrol, dizɛl ɛn kerosene. Akɔdin to di masta sabi pipul dɛn, if wi ful ɔp dɛn tank dɛn de pin, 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 na tu tɛm fɔ ia nɔmɔ wi nid fɔ de bring pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn. So naw wi dɔn gɛt mɔ stɔrej fasiliti. Fambul dɛn, wɛn korona bin atak di wan ol wɔl, di pipul dɛn we de prodyus di pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn ya, dɛn pipul dɛn we de pul krud ɔyl we dɛn de tek mek pɛtrol ɛn dizɛl, dɛn gɛt wan ɔmbrɛla ɔganayzeshɔn we dɛn kɔl OPEC. So dɛn bin mit, dɛn se bikɔs di korona mek di wan ol wɔl kam to a standstill, pipul dɛn nɔ de travul, plen dɛn nɔ de go ɔp ɛn dɔŋ, ɔlman stɛdi na wan ples, dɛn prodɔkt nɔ bin de sɛl. So dɛn disayd se dɛn fɔ ridyus dɛn prodɔkshɔn bay 10 million metric tons per day. So ivin naw we korona dɔn bɛtɛ, di wɔl dɔn opin ɔp bak, plen dɛn de flay, motoka dɛn de waka, pipul dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ, dɛn stil nɔ ebul fɔ go bak to usay dɛn bin de. Dɛn dɔn tray fɔ inkris di prodɔkshɔn, bɔt dɛn stil nɔ ebul. Rayt naw, dɛn stil shɔt abawt 9 million metric tons per day. So da wan de sɛf de kriet prɔblɛm pan di prays ɔf di pɛtroliyɔm prodɔkt dɛn ya so. Bikɔs di dimand ay, dɛn di prodɔkshɔn, di sɔplay, i nɔ bɛtɛ. Wi de pan dan de, yu fɛn awt se di tɛm we di korona bin sidɔm, di barɛl in prays ɔf dɛn krud ɔyl ya, i bin kam dɔŋ. So wetin gɔvmɛnt du? Gɔvmɛnt sɛf ɛngej wit di pɛtroliyɔm kɔmpni dɛn, dɛn pipul we de bring di pɛtrol ɛn sɛl am. Sɔm tɛm de dɛn kin kɔl dɛn oil marketing companies, engage wit dɛn, lɛ dɛn ridyus di prays, ɛn dɛn ridyus di prays to 7,000 per litre. Una mɛmba dat? Bifo da tɛm de, wi bin dɔn gɛt am na wi maynd se ɛnitin we go ɔp na dis kɔntri, i nɔ de kam dɔŋ egen. Bɔt Prɛsidɛnt Julius Maada Bio dɔn pruv wi rɔng. I dɔn pruv se wɛn di tin kam dɔŋ, in go mek shɔ se i kam dɔŋ. Bikɔs di makit prays ɔf dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛn de, nɔto gɔvmɛnt de ditamin am. Na di wɔl makit. I dipɛnd ɔn aw dɛn de sɔplay ɛn i dipɛnd ɔn di dimand we pipul dɛn de mek. Na dɛn tin dɛn de dɛn kin luk fɔ ditamin di prays. Nɔto gɔvmɛnt de ditamin di prays. Ɛn frɔm we Prɛsidɛnt Bio kam to naw, i dɔn engage wit dɛn ɔyl maketin kɔmpni ya we dɛn dɔn ridyus prays tri tɛm. Dɛn 2-3 dez ya, una dɔn si i dɔn kɔmɔt frɔm 22 leones ɔ 22,000 per litre. I dɔn kam dɔŋ to 20. Naw i dɔn kam dɔŋ to 19. 19 nyu leones ɔ 19,000, di ol mɔni. So dat de fɔ kliali sho una se wɛn i kam dɔŋ na di wɔl makit, Prɛsidɛnt Bio de engage wit di ɔyl maketin kɔmpni fɔ put am dɔŋ. Fambul dɛm, wi de pan dis, na in Rɔshia bigin fɛt Ukraine. Bitwin Rɔshia ɛn Ukraine, dɛn rispɔnsibul fɔ abawt 33% ɔf dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt we di wan ol wɔl de yuz. So wɛn dis wa kam bigin, ɔl di big kɔntri dɛm, wetin dɛn kin kɔl di supapawa dɛm, Amɛrika, Yurop, dɛn ɔl kam se nɔ fɔ bay pɛtroliɔm prɔdɔkt egen frɔm Rɔshia. So di ɔda kɔntri dɛm we de prodyus di pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛm ya, wi dɛn smɔl smɔl kɔntri gɛt fɔ kam kɔmpit wit di big big kɔntri dɛm fɔ bay frɔm dɛm. Da wan de bak kam afɛkt di prays. Wi de pan dat de te dis sityueshɔn jɔs de gɛt wɔs. Rɔshia dɛnsɛf, bikɔs dɛn gɛt dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛm ya, dɛnsɛf kam se ɛnibɔdi we wan kam bay to dɛm, dɛn nɔ want dɔla egen. Dɛn se na dɛn yon mɔni, dɛn kɔl am di ruble, na in dɛn want. So da wan de mek dɛn yon mɔni i go ɔp, wayl di dɔla insɛf sɛf kam dɔŋ. Ɔl da wan de bak de afɛkt di prays. Naw, pas Amɛrika, ɔntil dɛn gɛt big rizav, dɛn disayd se ɛvri de dɛn fɔ go na di rizav tank ɛn pul 1 milyɔn mɛtrik tɔn fɔ mek dɛn go yuz am. Bɔt dɛnsɛf dɔn si se if dɛn kɔntinyu dat de nɔmɔ, tɛm go kam, di rizav sɛf go dɔn. So naw wetin dɛn de du? Dɛn de kam to ɔda kɔntri dɛm we de prodyus dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛm ya, lɛk Venezuela. Rayt naw, dɛn de kam to Iran, we dɛn nɔ bin gɛt biznɛs wit, bɔt naw dɛn dɔn kam mek padi biznɛs wit dɛn kɔntri dɛn de, fɔ mek dɛn kɔntri dɛn de bigin fɔ prodyus mɔ, so dat di wɔl nɔ go sɔfa. So wi de pan ɔl dɛn kraysis dɛn de. Anɔda tin we de afɛkt di prays ɔf dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt ya na Salon, na di fakt dat we wi bin gɛt da 11 ia sɛnslɛs wa, we di Truth and Reconciliation Commission fɛn ɔt se na APC dɛn 23 ia misrul bring da wa de. Dɛn bin dɔn put wi amɔng kɔntri dɛm we denja, kɔntri dɛm we pis nɔ de, kɔntri dɛm we sikyɔriti nɔ de, kɔntri dɛm we de pan ala ala, we de pan kɔnfyushɔn. So di fyu kɔmpni dɛm we de bring dɛn pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛm kam na Salon, dɛn inshɔrans primiɔm dɔn go ɔp, i vɛri ay. Egen, bikɔs dɛn de pe da ay inshɔrans de, dɛn de put am pan di kɔst ɔf di pɛtroliɔm prɔdɔkt dɛm. Ɔl dat de de mek di prays de go ɔp. Bɔt egen, jɔs lɛk a se, gɔvmɛnt ɔlwez de engej wit di wan dɛm we de bay ɛn sɛl, di ɔyl maketin kɔmpni dɛm, fɔ mek shɔ se di prays nɔ ebi fɔ una. Gɔvmɛnt de du wetin dɛn de kɔl intavɛnshɔn. Gɔvmɛnt nɔ lɛk fɔ de kɔl am sɔbsidi ɔ sɔbsidayz, bikɔs wi biznɛs patna dɛm, di intanashɔnal kɔmyuniti we de ɛp wi, wi divɛlɔpmɛnt patna dɛm, dɛn nɔ lɛk da wɔd sɔbsidayz. So diafɔ, dɛn kin kɔl am intavɛnshɔn, bɔt na di sem tin. Frɔm we Prɛsidɛnt Bio kam to naw we a de tɔk so, di intavɛnshɔn dɛm we i dɔn mek, di sɔbsidi we i dɔn gi to di pɛtroliɔm kɔmpni dɛm ya, di we we i dɔn ɛp dɛm, i de to di tyun ɔf 516 biliɔn leones. ɛn aw i de du am. Di taks we dɛn kɔmpani ya so fɔ de pe to gɔvmɛnt, fɔ mek gɔvmɛnt gɛt mɔni fɔ du ɔda tin dɛn, gɔvmɛnt de fɔgo dɛn taks dɛn de. Gɔvmɛnt de bɛn bakwɔd jɔs fɔ akɔmɔdet dɛn kɔmpani dɛn ya, fɔ mek dɛn go mek shɔ se pɛtrol ɛn dizɛl de na di kɔntri at a very affordable price fɔ una, di pipul ɔf Sierra Leone. Gɔvmɛnt ɔlso de mek shɔ se dɛn provayd dɔla fɔ dɛn kɔmpani ya tru di Bank of Salone ɛn kɔmashal bank dɛn. Frɔm we Prɛsidɛnt Bio kam to naw, i dɔn mek shɔ se $87 million dɔn de avelebul fɔ dɛn oil marketing companies fɔ mek dɛn go ebul fɔ go bay di pɛtroliyɔm prɔdɔkt dɛn, bring am kam na dis kɔntri. So una go si se Prɛsidɛnt Julius Maada Bio de du in bɛst fɔ mek shɔ se i tinap bitwin una, di pipul ɔf Sierra Leone, ɛn dɛn oil marketing kɔmpani fɔ mek di prays nɔ go ebi na una ed. Ɛn una rest assured se ɛnitɛm we dɛn pipul ya so want fɔ inkris di prays, gɔvmɛnt go sɔbsidayz fɔ dɛn, gɔvmɛnt go ɛp dɛn so dat dɛn go ridyus di prays we go bi afɔdebul to una, di pipul ɔf Sierra Leone, bikɔs Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɛn gɔvmɛnt dɛn kia bɔt una. Ɔntil di nɛks tɛm we a go kam bak, dis na Alpha Saidu Bangura de se tata.